Salbrum, talbrum, bisibrum khachuk buchuk nanglai tonglaio Tiprasa kami amchaini lukurok. Juda khlaio 29 Krishnapur constituency Ramkrishnapur amchaio. Tamni hwnba o amchaio kwbangkuk khlaiwi borokni mayung kwthwng belai kheno akaro. Tiprasarokni jotoni slai ajimungni kaisa kotor lama wngkha huk thai khlaimani, huk haba khlailaimani. A huk habani bisingtwino kwbangma rabal bwlwng, kwai bwlwng, thalik bwlwngrok khailaiwi kisa misa rang ajilaio. Phiyaba thanai bisi kolok romwi o amchaio belai kheno bolongni mayung kwthwng akarmani uram uramno koktwmao kasawi phaion. O mayung kwthwngni jarwi kamirogo, nokrogo borokrok tong kwchang tongwi manliya, horo hwnkhe bo kiri koro, salo bo khachuk buchuk. Huk haba khlaima thairogo bolongni mayung kwthwng phaiwi kwbangma rabar bwlwng, kwai bwlwng, thalik bwlwngrok swbai khurubwi kwlangwi thango. Aswk simiya nokrogo phaiwi nogo khatijak mairungrok, mairok mayung kwthwng chawi kwlangwi thango. Obo hai koktwma thanai salrogo kwbangma kasawi phaikha. Bolongo tabuk agini hai bolong kwrwikha, agini bolong, bolong kwrwikha, bolongni mal matarok tongna kesep wngkha. Haini bagwino chamung nungmungni biyal, tongna tong kesep biyal mal matarokbo tabuk borok tongma amchairogo twrwk twrwk mwkhang pherbaikha. Borok tongma thairogo tabuk thalik bwlwng, kwai bwlwng, rabar bwlwng, kwbangma bwlwng khlaio. A bwlwngo thaima thai bwthairokbo haino chanani bagwi bolongni mayung kwthwngrok kami bwkhak, hukthai habathai bwkhak mwkhang rwbaikha. Haini bagwino 29 Krishnapur constituency Ramkrishnapur amchairogo bolongni mayung kwthwng chamung rutuklai hablaio. Thanai horo obo haino mangpili kasai phaikha. O kaminino TSR volunteer khlainai Normendra Debbarma bisi 4 swkang rabar bwlwng khlaimani thanai horo bolongni mayung kwthwng habwi rabar bario hapkha, rabar swbaikha, thalik bwlwng swbaikha, kwai bwlwng swbaikha, bebak swbai kwlangwi thangjakbaikha. Bisi 4 romwi naikani khlaiwi rabar, kwai, thalik rijamani kaimani abo joto swbai kwlang thangjakma bai tabuk kha sere sere wngwi tongjakha TSR volunteer khlainai Normendra Debbarma. Mung khai? Ani mung Dormen Debbarma. Tamo buphuru swbaimani nini bagan? Ani bagan iko miya hor thanaio 50 ta hai moton wngwi swbai kwlang thangbaikha mayung kwthwng. Mane rabar? Rabar. Bwswk kaijak tong? Kaijak khai 600-700 hairok tongo. Aphuru phangsa, aphuru phangnwi swbaijak mang ang aborokno aswk kuno si kok khaiya. Ei mane, phangsa phungsa bainani hin tongo. O khepe kai 50-60 ta hairok chai kwlang thangbaikha. Bisi otirokto wngkha bwle obo. Ang pho kisa misa da wngno hinwi no ang bo khaijajao bagan bwsa bwtwini bobisot rok naharwi hai se. Hwnkhe tabuk sorkar rogo chubachu mankhe ba chao ta? Sorkar rogo chubachu rok mankhe ba belai chao. Karon hwnkhe rubber phangsa phangsa ang simi abo dunia o joto borok no sai mano rubber phangsa bwswk mehnot khe value tongo tai se. Bisi bwswk kha nini mo rubber kaimani? Ani mo rubber kaimani 4-5 bosor khai tongo. 4-5 bosor na? Hwnkhe akal nwng to kharkha TSR jawan. Bai khe somoi ri mankha nwng oro bo? Ang tini duty kwrwi tong hwnkhe phaijajao, phaiya kono bahut kosto khe mehnot khe khaijajamani omo. Aphuru salsa chuti mankha ba koi CL rok akono nawi akonwi ek din rok ba dui din rok mankha khe CL rok phai khai khaiphai kosto khai. Bahut kosto no borok khaimani mo. Mo thaini bumung tamo? Mo khai Ramkrishnapur, Diaripara. Khursathai kwlaio, bolong tangbedengni bwkhaktwi bolongni mayung kwthwng rwnani bagwi bolong tangbedengni sebok tei Elephant Watch Tower rok naikini o rwjak hai hwnphano bolongni mayung kwthwngno kasui malaijaya. Bolongni mayung kwthwng buphuru phai buphuru thang abo jora thwgwino mokolo kwlaiyani bagwino mayung kwthwngrok obo hai khlaiwi kamio habwi hukthai habathairogo habwi joto dera khoro khe kwlangwi thangbaio. Teibo sathai kwlaio, bolongni mayung kwthwng ur patimano kitingwi kwbangma netarok khorang tisaka, phiyaba a khorang tisa phano soi soi jagao thangwi sogwiya. Assembly rogo bo kok kasaka, haiya phano bolongni mayung kwthwng kasu thani bo aswk kwkrwk yapri sejakmung nukjakliya. Tong kosong lukurok kengai tongwibo borokni kengaima khorang aswk jagao thangwi sogwiya. Haini bagwino bolongni mayung kwthwng tabuk ur patiwi tongo hwnwi haino hai mangpili kasai phaijaokha. Khapangni khachuk rangchakni takhuk tei bukhuksong. Haino hai norok bai swnamjaknai norokni Ajit Debbarma. Ang kwrwngsa thaini bolong kinaro, ani background o norok nukha bolong. Kebo uansukna obo bolong bisingo wngwi o jwngjal. Phiyaba o thai highway bai lahar kotor bai chailya thai obo. Obo nikuma hwnkhe oro Ramkrishnapur, 29 Krishnapur Bidhan Sabha bai khopjago, Mungia kami. Sudu oro simiya, 27 Kolanpur, 26 Asrambari, whole Ramkrishnapur, oroni bororok, oroni lukurok salbrumno ma chalaiya, ma nwngya, oroni bisingo sapung salkolok samung khai phaibo ma thuya nogo jwngjal mayungni. Keboni ma kwmakha, keboni pha kwmakha, keboni bwta kwmakha, keboni suk kwmakha. Obo hai kheno chopropjaklaiwi kebo bagan tagan khlai manliya khapangni khachuksong. Phiyaba hapang yakheba sorkar doptorni bwkhaktwi nini aboni muakjarok yakhaiba khotipuron swbaijak kurupjakmani dabi dasarok maman mamaya chwng ayang digi cherjakya. Bahai khe himalai phiyaba sudu swimung bwlai, koimung bwlai, dorkhasto application simino brung brung twi thangmani nugo. Khoroksano phano je khoi khoti khlaijaknani khuktwi tini sak jora. Ang mwswk mankha, ang ahai mankha, ang mwswk rwjakha hwnwi chwng khwnayakhu, nukyakhu, mankhe o mangpili rok norokno tuanw. Phiyaba khursa thai tongo oro khapangni khachuksong. 25 bosor bam sason Dadu Manik Sarkarni CPM sarkar tongphuru, tabukni triple engine ni leader, montri, MLA, MDC hinjaknairok jotono khobo hai chikok. Jebabe sejari kok salaikha, jebabe kebengwi kok salaikha, jebabe lukurokno asas rikha, o mayungni yakni phiyoknai, o mayungno o thaini helicopter khe rombwi tlangnai kwrwngsa thaio, ber riwi tongnai sokok maya khai, kogwi maya khai, tobo borok manob jatino oro mwsa mayungni jwngjal ri toniya hwnwi jora kaisa o jotono kok langkha. Borok Mohan Memar Kumarni simi chengwi tabuk bolong montri chini sir Animesh Debbarma tai kwbangma hai si kok khapangni khachuksong. Phiyaba soi jora o hwnkhai orni yakni yak nwi achuk khamlai ri rohorlai khe lukurok soi jora hwnkhai khlai maya. Tabuk paithago tamo wngkha, hajira riwi volunteers toyar khaikha, hambai, hapangno aboni twi. Phiyaba o volunteers rokni yago na silai tongo, na mayungno sigrinani manwi tongo, baji sibini thaini thaidam. Hingkai chini okrarokni khuktwi kok tongo khapangni khachuksong, mayung ukologo swi swkmani mayung khel khaiya phu. Mayung kotorma baji khitarjakmani bobo to jib jati bwla na, bobo to dukhu maya saiman ble. Haini bagwi baji sokbo kharliya, hor mwswngkhaibo kharliya. Tabukni mayungrokbo nini digital ni molni mayung ba. Saiman khabar bo mo baji bai ang kichu wngya. Habani bagwi kharya. O pungwi chasukwi ompa hai basak keboni nogo hapkhe kutulya, keboni bagan hapkhe kutulya. Obo hai kheno khoroksa TSR Birindiya. Khapangni khachuksong bwswk mehnot khaikha bo. O kamini no bo duty kwrwi phuru nogo lai hojao, phaijao, bagan khaijao, bwsa bwtwi tongo bini bo. O chakrini beton salary bai kajaya abo chwngbo saimano extra rang kwrwi TSR khainai rokni. Masa masa bwsa porinani hinkhai se. Ang TSR no kebeng mane borokno beton kom mano, negligence babe, negligence khlaio, mane bengaio o kok ya khapangni khachuksong. Je nukhung gwnang bono saimano TSR khoroksani beton bai buya haikhai malkhung kotor kotor AC bisingo tongwi maya. Phiyaba oboni twtwi phano tini bwsa bwtwi tongba bo biso thinangno naharwi rubber bagan kisa khlaijamani, oro bo rubber tongo, thalik tongo, kuwai tongo, kwrwikha. Mayung kwthwng bai chopropjagwi kasilwi kadulwi tini o bagan, obo bagan liya, mane khali thai wngwi thangkha, khali bagan wngwi thangkha, kwrwikha. Saimaya bo bwswk tei haphangni bwkhaktwi chubachu mano, phiyaba chwng bo bai bo kwrwng lainai. Obo hai kheno kwbangma bisi romwi tabuk sak joratwi na triple engine ni haphang mukti rimankha, na CPM rimalangkha. Ekmatro o IPFT ni Supremo NC Debbarma cabinet montri wngya sani swkang Teliamura sub division ni magistrate SDM ni thani waisa chakrup langma bai, deputation kwrak khe langma bai tini o mwsa mayung oro bo taibo tubjakliya. Wngya khe aphuru oino thaini tubui bera riwi oro manob jatirok borok munsirok tongmani thaiya, mwsa mayung tongmani thai hinwi bill tisalai phaimani. Chakrupjagwi phiyaba domon wngwi thangkha. Aphurno saimanlaikhamun jotono chini bororok tumung o samung chengjagwi thangkha khapangni khachuksong. Haini bagwino bini obodano chwng tabuk pokmaya, bono ang tisai kok samaya, IPFT ni khanang kok samaya, phiyaba oro khoroksa TSR Jowan ni, oro o TSR Birindiya ni bagan mayung yapai tola o kwlai thamikha bini rubber, thailik, kuwai. Sal brumno bini simiya, jotonino ma thulaiya, ma chalaiya, horni mangpili, nok sobaima mangpili, nogo hama mangpili. Kamiya, nok bisingo habani mangpili phunukgo, nok bisingo habani mangpili ang. Manwi tonwi khapangni khachuksong, Norok bai swnamjakma ba kok sana hwnwi kok sa rw, phiya ba ani kok sama bai mungsa wnglak. Abo ang sai mano, phiya ba lukurokni mokolo jor tile tunai ang. Khulumkha. Khapangni khachuk rangchakni takhuk tei bukhuk song. Haino hai norok bai swnamjaknai norokni Ajit Debbarma. Ang kwrwngsa thaini bolong kinaro, ani background o norok nuk thangma bolong. Kebo uansukna obo bolong bisingo wngwi o jwngjal. Phiya ba o thai highway bai lahar kotor bai chailya thai obo. Obo nikuma hwnkhe oro Ramkrishnopur, 29 Krishnopur Bidhan Sabha bai khopjago, Mungia kami. Sudu oro simi ya, 27 Kalanpur, 26 Asrambari, whole Ramkrishnopur, oroni bororok, oroni lukurok salbrumno ma chalaiya, ma nwngya, oroni bisingo sapung salkolok samung khai phebo ma thuya nogo jwngjal mayungni. Keboni ma kwmakha, keboni pha kwmakha, keboni bwta kwmakha, keboni sa suk kwmakha. Obo hai kheno chopropjak laiwi kebo bagan tagan khlai manliya khapangni khachuk song. Phiya ba hapang yakhe ba sorkar doptorni bwkhaktwi nini aboni muwajjarok yakhai ba khotipuron swbai kurupjakmani dabi dasarok maman mamaya chwng ayang digi cherjakya. Bahai khe himalai phiya ba sudu swimung bwlai, koimung bwlai, dorkhasto application simino brum brum twi thangmani nugo. Khoroksano phano je khoi khoti khlaijaknani khuktwi tini sak jora. Ang mwswk mankha, ang ahai mankha, ang mwswk rwjakha hwnwi chwng khwnayakhu, nukyakhu, mankhe o mangpili rok norokno tuanw. Phiya ba khursa thai tongo oro khapangni khachuk song. 25 bosor bam sason Dadu Manik Sarkarni CPM sarkar tongphuru, tabukni triple engine ni leader, montri, MLA, MDC hinjaknairok jotono khobo hai chikok. Jebabe sejari kok salaikha, jebabe kebengwi kok salaikha, jebabe lukurokno asas rikha, o mayungni yakni phiyoknai, o mayungno o thaini helicopter khe rombwi tlangnai kwrwngsa thaio, ber riwi toninai sokok maya khai, kogwi maya khai, tobo borok manob jatino oro mwsa mayungni jwngjal rwi toniya hwnwi jora kaisa o jotono kok langkha. Borok Mohan Memar Kumarni simi chengwi tabuk bolong montri chini sir Animesh Debbarma tai kwbangma hai si kok khapangni khachuk song. Phiya ba soi jora o hwnkhai orni yakni yok nwi achuk khamplai ri rohorlai khe lukurok soi jora hwnkhai khlai maya. Tabuk paithago tamo wngkha, hajira riwi volunteers toyar khaikha, hambai, hapangno abono twiwi. Phiya ba o volunteers rokni yago na silai tongo, na mayungno sigrinani manwi tongo, baji sibini thaini thaidam. Hingkai chini okrarokni khuktwi kok tongo khapangni khachuk song, mayung ukologo swi swkmani mayung khel khaiya phu. Mayung kotorma baji khitarjakmani bobo to jib jati bwla na, bobo to dukhu maya saiman ble. Haini bagwi baji sokbo kharliya, hor mwswngkhaibo kharliya. Tabukni mayungrokbo nini digital ni molni mayung ba. Saiman khabar bo mo baji bai ang kichu wngya. Habani bagwi kharya. O pungwi chasukwi ompa hai basak keboni nogo hapkhe kutuliya, keboni bagan hapkhe kutuliya. Obo hai kheno khoroksa TSR Birindiya. Khapangni khachuk song bwswk mehnot khaikha bo. O kamini no bo duty kwrwi phuru nogo lai hojao, phaijao, bagan khaijao, bwsa bwtwi tongo bini bo. O chakrini beton salary bai kajaya abo chwngbo saimano extra rang kwrwi TSR khainai rokni. Masa masa bwsa porinani hinkhai se. Ang TSR no kebeng mane borokno beton kom mano, negligence babe, negligence khlaio, mane bengaio, o kok ya khapangni khachuk song. Je nukhung gwnang, bono saimano, TSR khoroksani beton bai buya haikhai malkhung kotor kotor AC bisingo tongwi maya. Phiya ba oboni twtwi phano tini bwsa bwtwi tongba bo biso thinangno naharwi rubber bagan kisa khlaijamani, oro bo rubber tongo, thalik tongo, kuwai tongo, kwrwikha. Mayung kwthwng bai chopropjagwi kasilwi kadulwi tini o bagan, obo bagan liya, mane khali thai wngwi thangkha, khali bagan wngwi thangkha, kwrwikha. Saimaya bo bwswk tei hapangni bwkhaktwi chubachu mano, phiya ba chwng bo bai bo kwrwng lainai. Obo hai kheno kwbangma bisi romwi tabuk sak joratwi na triple engine ni hapang mukti rimankha, na CPM rimalangkha. Ekmatro o IPFT ni Supremo NC Debbarma cabinet montri, wngya sani swkang Teliamura sub division ni magistrate SDM ni thani waisa chakrup langma bai, deputation kwrak khe langma bai tini o mwsa mayung oro bo taibo tubjakliya. Wngya khe aphuru oino thaini tubui bera riwi oro manob jatirok borok munsirok tongmani thaiya, mwsa mayung tongmani thai hinwi bill tisalai phaimani. Chakrupjagwi phiyaba domon wngwi thangkha. Aphuruno saimanlaikhamun, wngo chini bororok tumung o samung chengjagwi thangkha khapangni khachuksong. Haini bagwino bini obodano chwng tabuk pokmaya, bono ang tisai kok samaya, IPFT ni khanang kok samaya, phiyaba oro khoroksa TSR Jowan ni, oro o TSR Biren Reang ni bagan mayung yapai tola o kwlai thamaikha bini rubber, thailik, kuwai. Sal brumno bini simiya, jotonino ma thulaiya, ma chalaiya, horni mangpili, nok sobaima mangpili, nogo hama mangpili. Kamiya, nok bisingo habani mangpili phunukgo, nok bisingo habani mangpili ang. Manjak tongnai khapangni khachuksong, norok bai swnamjakma ba kok sana hwnwi kok rwsa rw, phiyaba ani kok sama bai mungsa wnglak. Abo ang saimano, phiyaba lukurokni mokolo jor tile tunai ang. Khulumkha. Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanborok. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrahar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerwi ta tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phalnok bai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniyabo khlai mannai. Haikhe lerwi ta tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548.